Azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk wid i ɣ-ḥemmlen, azul i Leqbayel anda ma llan. Azul d aḥmayan. Donc, akken i d-yexdem live DJ Ṣaleḥ. Donc, azekka yella un rassemblement, neɣ une marche, c'est pas un rassemblement kan, une marche deg Uqbu, alamma d Lwad Amiẓur. Donc, bien sûr, ɣef laǧal n wigi akk yellan di lḥebs, ɣef laǧal n tmuḥeqranit udabu amesbaṭli, comme d'habitude. Teẓram akk nekkni d Iqbayliyen, lameɛna ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. Teẓram akk nekkni d Iqbayliyen, nesɛa tamurt, meɛna wwin-aɣ-tt Iɛerbuben. Teẓram akk nekkni d Iqbayliyen, meɛna ikkes-aɣ-tt ddin n Lislam, ara yebnu leǧwameɛ deg-s. Teẓram akk belli nekkni d Iqbayliyen, lameɛna mačči d Iqbayliyen. Meɛna ur nelli la d Imaziɣen, ur nesɛi amezruy, ur nesɛi laṣel, ur nesɛi ismawen, ulac d acu i ɣ-d-iqqimen ass-agi. Adabu amesbaṭli ad k-iqqar, kunwi d Aɛraben d inselmen. Maɛlic, ruḥ a sidi. Ayɣer? Parce que neqbel-itent tigi. Neqbel-itent, nḥemmel-itent, ṣṣeḍmaɛen-aɣ am uqjun umi tḍeggreḍ iɣes, nuɣal akk d iqjan, win i ɣ-d-iḍeggren iɣes, ad nheǧǧem, ad neɣfel s yiɣes-nni, neɣ llant leḥwayeǧ nniḍen, ad ɣ-d-ḍeggren iɣes, ad nettnaɣ gar-aneɣ anwa ad t-yeččen. C'est ce qui se passe jusqu'à présent. Yerna iɣes-nni, teẓriḍ, ur yesɛi ara tawant. Yesɛi ara tawant, d tuɣmas-ik kan ara d-tḥurreḍ. D aya. D tuɣmas-ik ara d-tḥurreḍ, d tuɣmas-ik kan ara terreḍ ǧehdent bac ad teččeḍ, ad teččeḍ iẓẓan. Ulac d acu ara teččeḍ. Xas ad ǧehdent tuɣmas-ik s yiɣes, lameɛna ulac d acu ara teččeḍ. Ayɣer? Akkagi i gan nutni, mi k-sɣeflen, ad xedmen ccɣel-nsen, ad awin iṣurdiyen, ad awin kullec, umbeɛd ad twalim tamurt taqbaylit, akk iqjan-nni umi d-ḍeggren iɣes, tabaɛen iɣes-nni, anda ɣ-ssawḍen ass-agi, aql-aɣ zéro. Aql-aɣ ulac d acu ara nečč, ulac d acu d-iqqimen, et c'est vrai, lukan d tamurt n Lezzayer ulac d acu ara teččeḍ. Lameɛna, lukan neqqim d tamurt taqbaylit, yella wacu ara nečč, parce que si zik nečča, ur nessaweḍ même iɛerbuben-agi i d-ikecmen akka tamurt-agi, d nekkni i ten-iceččen, llan mmuten i ccer, d nekkni i ten-irefden, d nekkni i ten-iceččen. Ruḥet ar l'histoire, ad tafem. Lɣazawat-agi-nsen, sɣur-neɣ akk i ttawin, sɣur-neɣ i setten, wwḍen même wwin tilawin, wwin igerdan, wwin, ččan kullec. Ččan kullec. Zzin-d ɣur-s mi lluẓen. Voilà. Donc, ay Iqbayliyen, ad nehḍret kra n leḥwayeǧ gar-aneɣ kan entre Kabyles. Est-ce que yella wasmi teslam Aɛrab iddifendi-ken? D acu wen-d-iqqar Waɛrab? Kenwi, vous êtes des racistes. Anwa i d araciste? D keččini yessnen tameslayt-is, neɣ d netta ur tt-nessin ara? Tagi d yiwet. Kenwi d les juifs. Anta taddart neɣ tamurt yesɛan ayen n leǧwameɛ i nesɛa di tmurt taqbaylit? Akk anda llan iɛerbuben di tmurt n Lezzayer. D taqbaylit. Ṣafi, d nekkni d inselmen xir-nsen. Snat, tis tlata. Ur nettamen s ṭṭbib. Ur nettamen s l'architecte. Ur nettamen s ugynécologue. Ur nettamen s upsychiatre. Ur nettamen ara akk. Nettamen s iḥeckulen-agi-nsen, s Leqran-nsen, s lecyax n lǧameɛ-nsen. Trumarkim akk. Ma nesɛa dderwic, ad nxemmem direct ar Ccix Ḥmed Aberkan. Tameṭṭut mu tettarew ara, ad nxemmem direct ar Ccix Ḥmed Aberkan. Ur nettxemmim ara akk ar ṭṭbib, ar upsychiatre neɣ, ha? Tawacult ma yella ur temsefham ara, ad nxemmem direct d iḥeckulen, ad nruḥ ar Ccix Ḥmed Aberkan. Ma ttnaɣen waytmaten ɣef tilist, ur ttxemmim ara akk, ur ttruḥ ara ar l'architecte neɣ ar notaire neɣ ar maître vérificateur neɣ ar photographe neɣ ar topographe neɣ ar ddin Ṛebbi. Ulac. Neɣ ar cadastre neɣ ar conseil, xaṭi. Ccix Ḥmed Aberkan. ad k-tt-id-ifru. Din ad k-tt-id-ifru. Lullu, efk-as kan iṣurdi. Ma yella yiwen di taddart iffeɣ i ubrid, sani ttruḥun? Ttruḥun ar Ccix Ḥmed Aberkan. Ad t-id-ihdu Rebbi, amin a Rebbi lɛalamin, ax a Ccix 20000, amin a Rebbi lɛalamin, deg Rebbi ad d-yuɣal deg ubrid, ad iẓẓan ad d-yuɣal, ad d-yuɣal ar yiẓẓan ara d-yuɣal. Lɛar d lɛar. Win i d-yulen d laṣel, ad yeqqim d laṣel. Win i d-yulen d ccmata, ad yeqqim d ccmata. Wellah ma ttafgeḍ ccix lǧameɛ neɣ s winat. Ulac. Dɛu neɣ qqim. Donc, wagi meḥsub ɣef wigi yettabaɛen akka xawa xawa-yagi, yettabaɛen iɛraben, heddren s taɛrabt, ad ttzuxxun, a sidi. A ccmata. Quand tu parles en arabe, hein? Widak akken umi theddreḍ s taɛrabt, d lweqt i d-ttawin yis-k, d temnik i ttemniken yis-k. Ruḥ n'importe quel plateau de télévision arabe, en tant que Kabyle, d temnik i ttemniken yis-k. Kksen-ak ɛeryan, kksen-ak taserwalt. Ay aqmayli! Mi ara t-id-tawiḍ keččini ar plateau de télévision-inek, TV taqbaylit neɣ taqbaylit TV neɣ amek i s-qqaren akk tura, TV4 neɣ anda n Rebbi n baba-s neɣ Berbère Télévision. Ah, ur k-d-ihedder ara s teqbaylit. Ikkes-ak taserwalt, ikkes-ak ɛeryan. Ay aqbayli! Mi ara d-tmagreḍ aɛrab, theddreḍ-as s taɛrabt. Ikkes-ak aserwal, ikkes-ak aslip. Ay aqbayli, ay aɣyul, ay azgir. Surtout di tmurt-ik. Surtout di tmurt-ik neɣ di Fransa. Tura di tmurt-nsen truḥeḍ ɣer Wehran, theddreḍ-asen s taɛrabt, maɛlic. Maɛlic. Mi di tmurt-ik, truḥeḍ di Friḥa, ad d-tmagreḍ aɛrab, ad s-thedder s taɛrabt. Ikkes-ak ɛeryan, ikkes-ak aslip. Iǧǧa-k zelluṭin, aḥ zelluṭin, ddin n Rebbi n baba-k. Ikkes-ak ɛeryan, ay aɣyul. Amek? Ugaden yesɛan akk la culture, ugaden yesɛan akk l'histoire, ugaden akk yellan ǧehden. Ama d les Phéniciens, ama d les Byzantins, ama les Carthaginois, ama d les Romains, ama d les Vandales, ama d ddin n Rebbi, ama d Iṛumyen. Tzemreḍ-as? Ebbi ddwa. I leɛmer yelsi isebbaḍen, ad k-ittekkes taserwalt. Ay aqbayli, ad neḥcam ciṭuḥ. Lislam d win i d apistoli-nsen, d aya. Ḥaca lislam i d apistoli-nsen. S yis ara k-iɛerreb, s yis ara yečč tamurt-ik, s yis ara yali yemma-k, ara yali weltma-k, s yis ara yexdem akk ayen yebɣa. Wagi umi qqaren aɛerbub. U taktabt-nni, lukan ad tt-tissineḍ, ad tt-teɣreḍ, ruḥ ar Ugawa, ttferriǧ Agawa, ttferriǧ Lbaz Idurar, ttferriǧ Itri, ttferriǧ Aferciḍ, ttferriǧ akk wigi nniḍen i d-innulfan akk ɣef lislam, u ad tfehmeḍ d acu d lislam. Ay aqbayli, iṣubb userwal-ik, iṣubb, ad d-tban lmateryal-ik, ad d-tban ukerkur-ik. Dayen, ulac acu i k-yeǧǧan iɛerbuben, kksen-ak ɛeryan. Sois honnête dans ta vie yiwwas, xezzer iman-ik ar lemri ay aqbayli. Xezzer iman-ik ar lemri, ah? D argaz keččini, tesɛiḍ nnif, tesɛiḍ lḥerma, tesɛiḍ tirrugza, tesɛiḍ tameṭṭut i irefden tawacult-ik, i irefden axxam-ik, i yeṭṭfen tameslayt-ik. Amek ay aqbayli ad tesɛuḍ mmi-k 6 snin, ad s-theddreḍ s teqbaylit, mi ara tceggɛeḍ ar lakul, la première parole ara isel daxel lakul-nni, aɣerbaz-nni, aǧlis, neɣ nɛam, neɣ a sidi, neɣ ustad. C'est malheureux anda nessaweḍ. C'est malheureux anda tessawḍem, ay izgaren, a lmal, kunwi d iṭeḥḥanen, akk wigi ur nesteɛref ara s l'indépendance de la Kabylie, d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren. Je le dis, je le redis, et je prends mes responsabilités. Lamzekkat-nwen 10 deg wallen-nwen. Je suis là, d udem-iw, Ḥmed Aberkan i yi-qqaren. Wa s-rnuɣ i yiwen, qqaren-as Zaki, neɣ Zaku, inɛel ddin n baba-k, a sale race, a la pourriture, ma d kemm ara icemten Ḥmed Aberkan. Qqaren-as Zaku waqila. Zaku yettali-d même ar Karim-nni la Courneuve. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-k, a rxis, ma d argaz i telliḍ, sken-d akka udem-ik a Mḥemmed Aberkan. A ccmata, ay aɣyul, ay azger, teɣriḍ kemmini. Kemmini tettɛaciḍ di Marikan kemmini. Ah, a yiwen ur DRS, keččini d ṣṣeḥ d DRS, ay aṭeḥḥan. Truḥeḍ-d, ceggɛen-kem-id, ttxelliṣen-kem, ad tesseɣliḍ Ḥmed Aberkan, ad tesseɣliḍ yemma-k, yemma-k ara tesseɣliḍ. Ur yesseɣlayeḍ ara nekkini. Nekk d lsas n teqbaylit. Nekk, je suis le prophète des Kabyles et je suis fier de la Kabylie. Nekkini ur yettaɣ ara Tufiq. Nekk jamais i yaɣ Tufiq, neɣ ay yaɣ Tebbun, neɣ ay yaɣ Buɛekkaz, neɣ ay taɣeḍ kemmini, a mmi-s n leḥram. Nekkini ur cwi ay yaɣen. Ur ttnuzeɣ ara. Ur ttnuzeɣ ara, nekk d ikerri-nni iɛṣan. Ɛṣiɣ. Même la boucherie ur laqeɣ ara. Nekkini arma d asmi ara mmteɣ kan ad qqren ar wasif. Dayen. Je suis pourri, ça y est. Ulac wara yi-yaɣen nekkini. Ur ttnuzeɣ ara nekkini am keččini, jeune beau gosse, ah? A mmi-s n leḥram Zaku-yagi, a yiwen ubaṭar, ad tadreḍ Ḥmed Aberkan. Kemm tzemreḍ ad s-kemm Ḥmed Aberkan. Cqerreɣ-k, a yiwen ufuḥan, sken taqemmumt-im, sken-d, marki-d isem-ik. Nekk isem-iw Ḥmed Aberkan. Nekkini d Iflis. Deg Iɣil n Weswel, kkreɣ-d di Lqahra, zedɣeɣ di Tbuqirt, ɛaceɣ deg Iɛeẓẓugen, ɛaceɣ di Tizi Wezzu. Sɛiɣ, baba yesɛa 14. Ulac anda ulac yessetma. Di Bgayet, Tizi Wezzu, ddin n Ṛebbi, ulac anda ulac la famille. Ayetma kul yiwen ansa d-izweǧ. Wagi meḥsub d yiwet la famille kan, ah. Après ad ruḥeɣ ɣer tiyiḍ, les Aberkan. Ad k-becceɣ. Ad k-becceɣ. A Zaku, a ṭeḥḥan. Neɣ amek i k-qqaren? Ma d argaz i telliḍ, ma tesɛiḍ kra n nnif. A yiwen n ccmata. Ur tezmireḍ ara i Ḥmed Aberkan. Ma k-iniɣ ad k-ssirdeɣ, ad k-ssirdeɣ. Waqila ad ttnadiɣ les vidéos d-txedmeḍ fell-i, ḥarem yemma-k deg yemma-k, je vais pas te lâcher. Bon, c'est pas, mačči d wagi d asujet, aytma. Asujet d tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, ad tenɛdam i ṭṭeḥḥan am wigi. Tura, ad ttefrinin les piliers de la Kabylie. Il a traité même Ferḥat de DRS. Il a traité beaucoup de gens, d netta kan i yelhan, yerna zeɛma yewwi-tt-id s uṭeyyeḥ am Ḥmed Aberkan. Aṭeyyeḥ n Ḥmed Aberkan yesɛa sser. Ḥmed Aberkan ma yergem-ik-id bac ad k-yessaki. Ḥmed Aberkan ma yergem-ik-id, ad k-id-yergem imir, ad yettu imir. Mačči daxel n wul-iw s ddɣel, s nneḥ. Ḥmed Aberkan ma iṭeyyeḥ-ak-id, yettettu imir, imir yettu belli iṭeyyeḥ-ak-id. Mačči s ddɣel, mačči s winnat. C'est parce que tṭeyḥeḍ-iyi-d, rriɣ-ak-id. C'est parce que regmeɣ-k, ad k-ssakiɣ, ad k-kkseɣ la couette-nni i k-d-ifka Tebboune neɣ i k-d-ifka Bouteflika. D aya i yellan, a gma. Wagi d Ḥmed Aberkan. D ayagi d Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan, bɣiɣ ad kkseɣ ddel i yettɛeddayen di taddart, ama d aǧadarmi umi ttceffiqen, ama d ccix lǧameɛ umi qqaren ɛeslama-k a ccix, ad ssuduren iḍarren-is, parce que wigi akk d iṭeḥḥanen. Ur yezmir ara yiwen s la tenue iǧadarmiyen ad k-yerkeḍ, yiwen s Lqur'an ad k-yerkeḍ, ad itɛedda f yessetma-k, ad itɛedda f weltma-k, ad itɛeddi fell-ak, yerna ad tettferriǧeḍ. Amek yekcem yiwen ar l'armée? Iruḥ-d baba-s s utraktur. Ḥebsen-t-id iǧadarmiyen, netta ur yeɣri ara. Awi-d l'assurance, yefka-yasen l'assurance. L'assurance ur temmut ara. Nnan-as: "A lḥaǧ, temmut l'assurance. A lḥaǧ." Ini-as: "Ur ẓriɣ ara." Ini-as: "Awi-d 100 000, dayen, ruḥ ad truḥeḍ." Yefka-yasen meskin 100 000. Yewweḍ s axxam. Yenna-yas i mmi-s, yenna-yas: "Lɛaṛ-nni, ar xedmen-iyi procès ɣef l'assurance." "Acḥal a baba?" Yenna-yas: "100 000." "Awi-d lkaɣeḍ-agi uprocès." Yenna-yas: "Ur yi-d-fkin ara. Fkiɣ-asen kan 100 000." "Awi-d l'assurance a baba, ttwaliɣ." Yexẓer l'assurance, mazal-as aseggas ad temmet. Iruḥ meskin ɣer la brigade. Icetka. Awi-d akka procès, ulac, awi-d aynat, wten-t. Iruḥ meskin yegguǧ ar l'armée bac ad d-yerr ttaṛ. Ha-t-an acu iḍerrun i tmurt taqbaylit. Wamma tilawin, mariées divorcées neɣ tigar kulli, xedmen axeṣṣar deg-sent, ay atmaten. Tamuḥeqranit. Tamuḥeqranit. Ẓer ma yeṭṭef-ikem lḥewǧ ar uǧadarmi, wellah ar tcerweḍ tidi merɣen. Ma yeṭṭef-ik lḥewǧ ar upulis, ad tcerweḍ tidi merɣen. Ma yeṭṭef-ik lḥewǧ ar waɛrab, n'importe quel arabe, n'importe quel arabe, n'importe quelle fonction qu'il occupe en Kabylie. D procureur, d le juge, d ddin Ṛebbi, d l'avocat. Ẓram, les avocats-agi yellan, il faut les boycotter. Les avocats-agi arabes yellan deg Iɛeẓẓugen, di Larebɛa, di ddin Ṛebbi, Micli, Bgayet, il faut les boycotter. D arraw n leḥram, d iṭeḥḥanen, ara setten tidi-nwen ay Iqbayliyen. Il faut les boycotter. Nesɛa les avocats d Iqbayliyen, ruḥet ar ɣur-sen. Ma tufiḍ d aɛrab, rwel. Rwel, rwel, ddin Ṛebbi-inek, rwel. Ttemsefhamen akk gar-asen. Tu prends l'affaire ou la femme. Voilà. Ay, ilaq ad ur ẓriɣ ara tura nekkini, ur tettwalim ara, tedreɣlem neɣ amek? I ṭṭlam i tleḥḥum neɣ? Aɣ ddin Ṛebbi Muḥemmed, d iderɣalen akk i tellam neɣ? Remarque, d ṣṣeḥ. Ah, d ṣṣeḥ, smekta-yi-d Belqasem, yiwen uqcic n Meqleɛ. Enfin, win n At Wasif, mi yezdeɣ i Meqleɛ. Belqasem. D aḥbib, ata dagi Paris, ismekta-yi-d s yiwet lḥaǧa. Aderɣal, ay atmaten. Aderɣal, lukan ad iwali, la première chose ara yexdem d acu-tt? Ad wen-fkeɣ ssaɛa, sfehmet-iyi-d d acu ara yexdem. Aderɣal yuɣal yettwali. Ah, nekk d aderɣal, taɛekkazt a sidi, ad ttnadiɣ abrid, taɛekkazt-nni ay yettɛawanen, tuṣal, kulli, ha? Mbeɛd, llint-d wallen-iw ttwaliɣ. D acu i d lḥaǧa tamezwarut ara xedmeɣ? Aderɣal, la chose qu'il va faire quand ses yeux reviennent, quand ses yeux reviennent, quand, c'est-à-dire il voit, d acu yezmer ad yexdem uderɣal mi ara yettwali? Ad awen-d-iniɣ d acu. La première chose, ad iḍegger taɛekkazt-nni. Alors que taɛekkazt-nni t-iselken, ama di tderrit, ama di lebyur, ur iɣelli ara lbir, ama ur iɣelli ara lfusi, ha? Ama ur yettgririb ara deg uɣẓar. Taɛekkazt-nni t-iselken. Mi akken ara iwali, ad iṭṭef taɛekkazt-nni ad tt-iḍegger. Ula ad iṭṭef taɛekkazt-nni, ad tt-iɛuz, ad tt-issuden, ad tt-ixdem, ad s-ifk la valeur, lqima, d nettat i t-iselken. Armi d asmi yettwali, ad tt-iṭṭef, ad tt-iḍegger. Ad yefreḥ, ad iḍegger Rebbi. Ad yettzuxxu, aql-i ttwaliɣ. Ala, daɣ netta, ma yella wid nessaki, mačči d nekkni ara d-regmem, ma nessaki-ken neɣ nelli-awen-id allen. Mačči d Ferḥat i wen-illin allen ara tregmem. Ala, regmet widak i wen-itteqqnen allen, widak i ken-yerran d iderɣalen, widak i ken-issegnen, am lislam, am tɛerbubt. Mačči d nekkini, Ḥmed Aberkan, neɣ d Ferḥat, neɣ d Lwennas Meɛtub ara tettergamem. Ala, nekkni aql-aɣ ad ken-nessakay, ad wen-d-nessen allen, mi d-telliḍ allen kan i d-tselliḍ. I nekkini, ala, ur yi-d-tselli ara, efk-iyi leqder, efk-iyi lqima. Ahat yella wacu i k-d-wwiɣ, ahat yella wacu i k-id-ssakiɣ. Ur yi-d-qqar ara Ḥmed Aberkan ur k-issaki ara di lḥaǧa. Wellah, a lukan ad tafgeḍ. Tuciɣ-k-id di lḥaǧa. Ma d iccer tefdent-ik meqqar. Ahat tuciɣ-t. C'est pas vrai. Acḥal ayagi ad nxebbeḍ, acḥal ayagi ad nettɛeggiḍ, acḥal ayagi ad nettnaɣ. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen. D ayen kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Donc, aql-aɣ nqeṣṣer-d, wa nhedder kul ass. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Vive la Kabylie, libre et indépendante. A Leqbayel, aɛrab d mmi-s n leḥram. Ineslem, tineslemt d yelli-s n leḥram. Ad wen-qqareɣ, tout ce qui est islam neɣ taɛerbubt, ulac d acu ara wen-d-tawi kunwi. Tamurt taqbaylit nesɛa ddin. Ddin-nneɣ nekni d afus, d ameẓẓuɣ, d aqemmuc. Afus, ma yewwet, ad tettewteḍ. Ma tefkiḍ, ad k-d-fken. Aqemmuc, ma yella ayen yelhan, ameẓẓuɣ-ik ad yettsel ayen yelhan. Ma yella ayen n diri, ad isel ayen n diri. D tagi kan i d tineslemt-nneɣ, d wagi i d ddin-nneɣ. Ma nekkni ur neḥwaǧ ara ddin iɛerbuben. On n'a pas besoin tektabt pornographique. Nous, la femme-nneɣ tesɛa lqima, tesɛa lḥerma, mačči d nutni ara ɣ-d-imlen amek ara tels tmeṭṭut-nneɣ, neɣ amek ara nṛebbi tameṭṭut-nneɣ, amek ara, yenna-yak yiwen ufiluẓuf, ma tṛebbaḍ tameṭṭut, tṛebbaḍ tawacult, Ma tṛebbaḍ argaz, tṛebbaḍ kan argaz. D'accord? Nekkni nettṛebbi tameṭṭut. Tameṭṭut-nni tettṛebbi tiwaculin. Alors, ça explique tout. Tanemmirt-nwen.